Yes, Ivie ne Ivie. Ivie ne Ivie, ma bẹ Ivie ne Ivie tie wẹ na nia. Wẹ vbe kan mwẹ kan wẹ na. A wa wẹ vbo? A wa wẹ vbo? La yo ni gu a wa wẹ guan. Ma la ọghẹ ne u rhirhi a ke iwinna rre. La the husband to Ivie, ovbi Igbo. How are you? Una, I dey greet you. Abeg me tell, Ivie na my daughter before o. Help me tell am say make one yo, one yo, one yo, one yo. No be this time. No be this time person dey make wa, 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 wa. We don big pass that one. Abeg me tell Ivie say make e calm down. Abi you no dey satisfy am? You no dey give am wetin she want? Eh? Una no let me come meet you for that place o. If you no dey satisfy my sister well well, eh? Na me go come break one of your leg, because my sister dey do, e dey do you well. Ivie ne Ivie, they take care of you. Do tama mwẹ, wẹ ivie obọ nẹ. Ma ẹ te a gbe ẹre saga o. Ivie obọ nẹ. Irẹn ne a ya viọ obọ nẹ, ne ọ miẹn eke na come down. Emwi ne u gualọ ne ọ miẹn eke na ru nuẹn. Ma rẹn, ẹghẹ na ma na ru gbagbagbagba, a gberra akpo ni nẹ. We are all matured. Ọmwa ne ọ ghi ẹtin vbe ọbọ owa, ọ rhie okhuo, ọ mwẹ ọmọ, ivbi ẹre vbe do gba vbe 20 years. Ẹghẹ na ma na ye kpẹ gogo nẹ la. Ẹghẹ na ma na ye fufu egbe ẹre vbe Facebook. Ivie ne Ivie, ọ suppose vbene uwẹ yi vbe ye na. Ma u vbe gu ọba dọlọ ẹvbo yi, ghẹ gha gha gha. Emwi ya fẹ na wa rọnmwẹ agbọn na wa kpẹ gogo yi. Ma rẹn, Ivie ne Ivie. But mẹ vbe sure wẹ ovbi Igbo ni ọ vbe ru ẹmwẹ na. Ọnii ọse wẹ, ọ vbe kue ru ẹmwẹ na, ọ si ẹre, ne u na wẹ iwinna epa i wa vbe mu wẹ na. Mẹ ma dẹ ne iran dee nene Destiny o. Destiny o, Osague. Wẹ si de television. Destiny. Destiny. Wẹ si vbe de television ni mẹ a. Mẹ kẹ ni a na news ni. Eh? Mẹ kẹ ni ọmwa ni na news ni wẹ de television. Destiny na de television ni mẹ, Osanobua mwẹ la ọ. Wa te vbe de television mẹ Destiny, a te vbe wa o. But u ma de television mẹ, mẹ kẹ ni a na news ni a mu khian. Eh, la Destiny ma de television mẹ wa sọ ma de mẹ wa van. U ma ọna, ọ ghe wẹ u tie ẹbọ ni Ivie ne Ivie. U ta wẹ, bu mwẹ a do wẹ, ọ mwẹ picture o, epa ọ mwẹ picture o, e picture ọ gha mu ne mwẹ picture o, ghẹ ne ima wẹ na ko o. Ena i wa vbe Destiny vbe kua, u na wẹ, wẹ ọ ya bulu wẹ o, ọ ya bulu wẹ, ena okay, gu mwẹ tie ẹre. E tie Destiny na vbe do gu mwẹ guan, emwi ne u ru irẹn vbe ya fẹ, ena ọ ma na wẹ, a settle Destiny. Wẹ ma họn, wẹ ye talọ, ye tie ẹbọ nẹ, wẹ ya. Na wẹ, de a tie uwa ye uviẹn nian ne uwa do guan. De erriọ, Destiny wẹ ya tie ẹbọ yọ, a na ya fian eke ne imẹ ta ni wẹ Destiny ya tie ẹbọ yọ. Rhunmwuda vbene imẹ ye na nian, emwi ne imẹ ma ru, ọmwa na mu ba mwẹ, ya tie ẹbọ yọ nian. Eh, a wẹ Destiny ya tie ẹbọ yọ, ọnii ọ ghi kun wẹ egbe kẹghẹ nian dee. Uwẹ do, a te vbe tọ ni ye ẹwẹ nẹ o. Ma emwi ne ọ vbe si ọghe Bizugbe abi Bizugbe a si eti okpia ni ẹghẹ ne ima rẹn na si eti ẹre. Ma emwi ne ọ vbe si ọnii rre. Wẹ epa record mwẹ, epa record mwẹ. Wẹ rẹn mẹ wẹ, mẹ rre evba wa ta ẹre. A do mu mu aro vbe owa, wẹ epa o, ghẹ o, Bizugbe kene ivie vbe yo na, Bizugbe, Bizugbe na, ah, wẹ vbe si na, wẹ ivie ma ti vbe tama mwẹ, ọ wẹ irẹn ya mwẹ zerra, ivie vbọ na wẹ egbe emwi nẹ na rẹ. Ah, avbe, oh God, wẹ, emwi ne okpia, emwi ne okhuo like, emwi ne okpia like, ẹ ikpia ya like. Emwi ne uwẹ like, ẹ nọkpa like, nọkpa like, ẹ nọkpa like. Na wẹ e choice ẹre vbe nọ. Na, but iran gu mwẹ guan, ẹn. Wa gu mwẹ guan, my sister, I record wẹ, why? Akhuẹ gha rre, I na ta vbe live video mwẹ na, because live video presenter hin. I na ta wẹ ghẹ sẹ ne I ru nuẹn, ye ne I ru nuẹn, igbinna ne I gbinna nuẹn. And then wẹ do a ta wẹ epa vbe to ghe nẹ, I ya rhie evidence mwẹ ladian. That is, ọ sẹ ne police na mwẹ camera, ẹyẹn na mwẹ recording. Ẹyẹn na mwẹ recording. Ne a ya ru gie emwi. So, ẹ gha nọ, wẹ na do a tuyọ, tuyọ, ma, ivie ne ivie, I wa mẹ video ne u wan na wẹ, ẹ te a do tie ẹbọ nuẹn. Ma, ẹ ọ te wọn a governor, first and foremost. My brother is not a governor, he's the deputy governor of Edo State. The power of governor is more than the deputy governor. Bẹghe, so, a power ọghe ọtẹn mwẹ, ọ mwẹ eke ne ọ sẹ vbe egbe governor, a governor yan Ẹdo ni, rẹn na gha second to the command. A governor ma na rhie, ọ ma na give ẹguan nẹ, rẹn mwẹ emwi tin bọ ẹre, ne ọ ya gha emwa ya fẹ, because emwa bu ne ọ winna lele ọtẹn mwẹ. Ẹ i mu ọkpa winna lele, many, many people bu. And ẹ te a vbe do ta wẹ, ọtẹn mwẹ rhie ọna mẹ o, ọtẹn mwẹ na rhie ọna mẹ o, ọtẹn mwẹ wẹ ọna mẹ, ọ ma wẹ ọna mẹ o, ẹ o. Ẹ Facebook ọtẹn mwẹ na wẹ mẹ. De ọ khian ru emwi mẹ, vbe Facebook ọ na ru emwi mẹ. Ma understand na. Ọtẹn mwẹ khian te wa dẹghe mwẹ wẹ, I khe, vbene imẹ i wa gbinna nẹ, gbinna ne House of Rep, gbinna ne House of Rep ugbava, I wẹ egbe do gbinna ne vbe a tie ẹre deputy na, ọ wẹ yi, ovbi iye irẹn wa rre evba rẹn rrie. A tọ ni ma wẹ, wẹ kha wẹ oghe nọ. You have to say wẹ oghe nọ. But de yọn wa governor, de yọn wa governor, mẹ gha gu wẹ a rre ẹvbo ebo na nọ, wẹ ye na. Ma họn, mẹ gu wẹ a rre ẹvbo ebo na. Vbene irẹn a la office rre, mẹ a la office rre. Vbene ọ la office na, la office na. But vbene ọ vbe ye, I na vbe a la vberriọ, I vbe mwẹ family vbe emwa. I must come and see my family because okhuo rrie, a ye ekpa gbe ue, a ye ọpia gbe ue, a ye owẹ gbe ue, ekia ọre gualọ. Ọmwa ne ọ vbe gbe 5 months, 5 months vbe owa, ọ ma vbe do miẹn ọvbokhan, ẹ rhunmwuda nọ. 5 months. 5 months ya wa, okhuo ne ọ biẹ fi ọmọ nẹ, wa sẹ rae, wa do gbe 1 year, izigha kpia, izigha kpia ni hin. 5 months, vbe a die owa. Wa vbe gu ẹku kherhe kherhe kherhe, wẹ egbe vbe a rrie owa, erriọ ya wẹ. Ọ wẹ ikpia ne ọ ma rẹn ne egbe, ọ wa wẹ gie iran gbe 1 year, okhuo ni guan ma guan. Ẹdẹ, uwẹ gie okhuo ni ore, uwẹ ne okhuo ni fi owẹ ye ore. Ọghọ nọ 1 year, 2 years, 3 years nọ o, wẹ wẹ ne okhuo ni fi owẹ ye ore. Ma họn. So, irẹn wẹ ọvbokhan mwẹ ya te zin egbe o, ọ nọ 5 years, but mẹ rhie ẹghẹ vberriọ, mẹ to miẹn okpia mẹ vbe hin. Ọ vbe ru mẹ kẹn, ọghọ ni ru okhuo ne ọ rre otọ agbọn na vbe Nigeria, but ọ ghi rẹn, I ya gu ọmwa ku. I ma na miẹn ọẹn, I miẹn ọvbe. I ma na miẹn ọẹn, evbare vọn mwẹ ẹko. I ma na miẹn ọẹn nẹ, I gua, I ghi tota sẹ. So I must see my wife. That is the mirror of my life. Ma họn, la wo una, ovbi Igbo, la ọtẹn mwẹ ne okhuo ne ọ rhie, ne u rhie ye owa. A mu orhiọn sotọ, orhiọn ma sotọ, de te orhiọn sotọ. Ọdọ ọ ghi ma vbe Monica wẹ do guan yi, imẹ ghi tama uwẹ vbe ẹdẹ nẹ na. Vbene uwẹ wẹ ọtẹn uwẹ Monica khin, ọtẹn imẹ ọ wa ya fẹ wa khin. Every presenters gberra mẹ wan ne ọ ho wa. Ne oghian ọba ne agbọn fi, ne agbọn fi, ne ọ khian kpọlọ wu, ne iran mu ke nẹ. Wa ya fẹ, ọtẹn mwẹ wa ya fẹ. Ma, you are all my brothers, my family, and we are all one. Emwi ọkpa rrọọ vbe agbọn na ne imẹ na miẹn wẹ, iran gbe ẹvbo odẹ. As far as u ka la emwa na nẹ, I miẹn okpia gbe lele wẹ gbinna, okhuo lele wẹ gbinna, I wẹ ima deba ruẹ ni separate uwa, ọ wa gbe wa, I wọ ni. Ma understand na, ọhọn ne ọ gha vbiẹ Nigeria anybody, vbene ma di mwẹ ye tama ruẹ na. Ivie, ivie ne ivie, ivie, vbe iwinna wa ye, odọ ya ye, rhie evbare, ka obọ rhie evbare. Eni mẹ i vbe kha wẹ ne uwẹ miẹn na, Osanobua ne u vbe miẹn igho vbene a gele miẹn, u vbe de ticket, u vbe ye Nigeria, a vbe dẹghe ivie rre owa, de u ma miẹn bodyguard, u tie mwẹ, Wa wa tie mwẹ na rre owa, wẹ ne a viọ police eva nuẹn, ne ọ ki moto nuẹn, a ki moto nuẹn. Ma họn emwi rhọkpa i rre agbọn na, ye obọ kan sẹ a, agbọn na hin. Ọ gha wẹ i nene emwi, wẹ emwa ni ye owa do miẹn mwẹ. Mẹ ma wẹ ne ọ ma biẹ gate ni, biẹ gate ni nọ. Iran ya ne ọ gha rre, ne ọ gha rrie eke ne Edenko yi. Gbẹsẹ epa, ọ wẹ epa, wẹ ọmwa ne ọ rre gate, ẹ wẹ, mẹ ma ọmwa ne ọ khin. Wa guẹn ivbi Hausa, wa tie iran rre, wẹ ne ọ rhie face ladian. Ya ighẹ wo kela, kinẹ, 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 kinẹ. Gbẹsẹ eso wa rre, wa iran zẹ kpobọ piẹnpiẹn, iran kpa. Iran kpa, a gie ẹre, wẹ ọ do wọ, erha vbe iye rre evba ne ọ do to ra. Ẹn? Wẹ igbinna ne PDP nẹ, akhuẹ wẹ a i ghe a winna nẹ, wẹ wẹ die, u de, u do pressure, ne u do make na gualọ iwinna. Ẹn, gbe vberriọ nii, ọ ma gualọ. So, Ivie, ẹghẹ u gbagbagba, ẹghẹ nẹdẹ, a na i due ni. This time around, this time around, try by all means. In wẹ lack of in your life, in wẹ yes, ne uwẹ mu o, uwẹ mu o. Do okpia ni ma sẹ, onu rhie fua, ọ vbe do gualọ. Then you have to think about it and look for a better man. Or de te uwa egbe settle with your former husband. Try as much as possible. Ne u mu ẹmwẹ ma sa, egbe ọmwa werriegbe fi werriẹ a dee. Egbe ọmwa ne u ya sẹ akẹghẹ ne a dee, ọmwa vbe ma ti biẹ nẹ. Bẹghe ẹre. So, avbe emwi ne uwẹ de wẹ yes, ne uwẹ mu o, ne uwẹ mu o vberriọ, u gie agbọn vbe hẹn. Ne ọ tuẹn ne uwẹ vbe kha ghe Monica, u vbe tie ẹre dọ mu efo ne uwẹ. Sister mwẹ o, ọtẹn mwẹ ne okhuo, la wo wo ye. Emwi na na wa da mwẹ vbe orhiọn. Emwi na na da mwẹ orhiọn. Maybe dọ ẹtin vbe solve ẹre o. De vbe ẹtin solve ẹre o, ọ vbe mu ma sa. Ọ vbe mu ma emwa ne ọ vbe ya zẹ iye. Then vbe ẹko help wẹ. Erriọ agbọn na ya ye, ọ ghẹ gba gbo, gba gbo, gba gbo. Destiny ma de television mẹ. A de Destiny ma rhie oko dẹ mẹ. Vbene ọ ta ye wẹ na mu iwinna guẹn wan wẹ, eo, erriọ okhuo na, erriọ ọ khin kpokpo yọ wẹ gbe o. My sister, a presenter khin, I must collect my own money. I must collect my own money. De ma collect igho, ẹse ne uwẹ a do ru ni mẹ, ọ gberra igho ne imẹ a te nọ wẹ ẹre. Because ighẹ, iya, ru live video na na do a guan na. Vbe a gu ru live video do a guan. Ẹ ne u de nọ vbe rrọọ nọ. Ọ ma mu iwinna mẹ wẹ, okay, pa o, a rhuẹn nẹ, madam irẹn viọ rre o, a rhuẹn nẹ madam irẹn viọ rre o, iran, ọ yi irẹn vẹn bọ, erriọ ọ yi irẹn ye ulamwẹ, erriọ ọ yi irẹn wo na, erriọ ọ viọ otọ irẹn, erriọ ọ viọ otọ irẹn, erriọ ọ viọ irẹn, iwẹ, ne uwa nọ wa nẹ, okay, problem rrọọ, ya gbinna ne uwa, inu wẹ ne uwa pay, ọ wẹ pa, ọ wẹ ne iran pay, nọkpa wẹ 30,000 wẹ ne pay, nọkpa wẹ 50,000, nọkpa wẹ 25,000. Iwẹ iye mwẹ, inu wa pay, ọgbọ ọkpa wẹ ma dẹdẹ pay, nọkpa wẹ pay 2,000 wẹ ọ ma. Igho ne uwa pay, wa rhọkpa wa werriegbe pay. Epa ne ma pay. Wa werriegbe pay 1 naira, wẹ ne uwa pay. Wa rhe ne ọ be madam wa rre. Ya gele wa tie kọ, ọ ye wẹ, a na khin. A na khin madam, kọ mẹ ne social media president. Dọmọ ra mwẹ, dọmọ ra mwẹ. Madam, guest ne u viọ rre, a tie ọkpa biẹ uwa, a tie ọkpa itohan, a tie ọkpa nene emwi. Ọ wẹ iran viọ iran rre o, madam, iwẹ viọ iran rre. E picture wẹ gue mwẹ, e conversation wẹ gue mwẹ. Eke ne iran na vẹn bọ, ya e police muẹn, la wuwu, iran si iran, iran si iran, iran si iran, iran si iran, la wuwu baba, baba la wuwu. Wẹ ne irẹn ghẹ ya sa, okay, tie iran nian giẹgiẹ na. Tie iran nian, wa tie iran. Mẹ i gele ghe ibiẹka ni do tie mwẹ wẹ, baba o, ọ si iran nẹ, baba wẹ ẹse, baba wẹ ẹse, baba wẹ ẹse, wẹ ne irẹn ghẹ ya. Is that not a good job? Is that not a good job to Edo people? Ivie ne ivie. Egbe ẹwaẹn eso, eso vbọ, ọ wẹ ọkhọnmwẹ igbe, ẹ i Jesu mu egbe rran, ọkpa vbọ, ọ do kha baba wẹ ẹse. Egbe ọ wu iran nẹ ni, ọkpa do tama mwẹ, baba, la wo rhie account rre, ya rhie 200 euro guẹ. Is that not a good development? Erriọ vbe ẹko ya miẹn igho mwẹ. Ma rẹn ivie ne ivie. Wẹ emwi ne I ta na. So, ẹ kha wẹ, e Destiny mu iwinna gu mwẹ, yes. Ọ wa gele gbe irẹn wa o, u tie ẹbọ ne irẹn o, u tie ẹbọ ne irẹn o, na Destiny, orinmwẹ nọ. Ya settle ẹre ne uwa. Ẹ o baba, baba la ọ, baba ini igho yan pay. Destiny, do ghe ta. Idiẹn wẹ, ne uwẹ nọ mwẹ, but I tie nuẹn. Idiẹn wẹ, de I na ba ruẹ ọghe, ẹ na wẹ ọ ma, Destiny, gie igho nian ya gbinna. Mẹ ma ta fo unu wẹ baba rhie account rre, ẹ na wẹ ọ ma, ẹ na wẹ ivie sẹ Destiny a. Sẹ a ivie, I ma vbe tie ẹbọ nuẹn. Wẹ ọ ladian do a tie ẹbọ ne imẹ, ivie sẹ Destiny a. Epa, erriọ viọ picture mwẹ ladian, erriọ na mẹ stop ẹre nẹ. Destiny ne picture viọ gu mwẹ guẹn ghẹ, ọ i viọ gu mwẹ picture akhara ẹrọ. E picture ọkpa u na ye pant, the pant nọ sẹ a khin. U na ye pant. Ugu akhara wẹ. Ẹ na wẹ, ọna ivie ta wẹ, ọ mwẹ picture irẹn. Ẹ na wẹ, Destiny, ẹ vbe sẹ, wa wa, ipa wa, ipa wa. Irẹn send awa, irẹn send ẹre. Ẹ na okay, uwẹ sẹ. Ọ vbe show ẹre ma mwẹ o, ọ ma send ẹre gu mwẹ. Ọ wa show do, show ẹre ma mwẹ nẹ na, ọ ma send ẹre gu mwẹ, ọ wẹ irẹn send ẹre gie ọmwa rhọkpa. Ọ na mu ma mwẹ, wẹ fo, ọ wẹ e picture vbe na khian. Irẹn mwẹ picture akhara ẹre. Ẹ na rẹn wẹ vbọ. Wẹ ne imẹ wa tọ ni wẹ ladian, do a tie, do a fi unu gu mwẹ, a miẹn emwi ne u ma ta, otalọ talọ, imẹ werriegbe tama ẹdẹ nẹ na ivie. Ẹghẹ ne I ya fẹ born throway, ẹ ne I ya khin. Wa vbe a ru emwi wanmwẹ, wa vbe a ru emwi ne uwa ke kpa, ne uwa vbe a rre e live video na, ẹn? De ẹzọ wa ya miẹn o, de ne ọ ya bọ owa rrọọ o, de ne ọ ya dẹ imọto rrọọ o, de ne ọ ya ru emwi ne ọ ma, emwi esi rrọọ o, wa kpobọ ne egbe uwa. Ẹ ku ẹzọ wa ghi ye, wa rhie ẹzọ ye otọ. Ọmwa ma gu uwa guan, wa gu ẹe guan. Mẹ werriegbe do ghe video nẹ, ne ọmọ na ru ghe Monica, Monica. Emwi ne u ka mwẹ, ọ khian gbe amwẹ ba. Emwi ne u ka mwẹ vbe ẹdagbọn ruẹ, ọ khian gbe amwẹ ba. Emwi ne imẹ ka mwẹ mwẹ, ẹ miẹn a werriegbe vbe amwẹ ba. Erriọ ya miẹn ọmọ. Erriọ ya miẹn ọmọ. But emwi ọkpa ni wẹ a ladian do tama wẹ Monica. De te imẹ ne ọ ba wẹ, ya ta vbe idagbo, ya call wẹ, but imẹ ne ọ ba wẹ. But uyi ne u rhie mẹ ni, erriọ Osanobua ya rhie uyi nuẹn. Erriọ emwa ne uwẹ sẹ na khian vbe ya rhie uyi nuẹn. Gie emwi ọkpa ni a ye tama wẹ. Wa ye ladian Monica. Iran wẹ fans wẹ khian kue, but de mu uwẹ, wa ye ladian. Ke emwa ne u wrong o, ke emwa ne u ma wrong o, wa tama iran wẹ ne iran la ọ. Ne dandọghẹ ne u vbe ru ẹse na nẹ, ne ọ ho ne irẹn vbe gbuẹ ye ẹse, de wrong uwa, wa i gui, wa ya fẹ wa mu ẹzẹ ye otọ. Wẹ na ru ọnii, mẹ na ye dẹghe ọkpa ne ọ ye fi unu guẹ, rẹn ghẹ ọmwa ni, oghian Osa nọ, oghian ivbi ẹre nọ, oghian agbọn nọ, because ọ wẹ vbene I gualọ ẹdagbọn, ọ wẹ gie agbọn mwẹ gha ye, vbene I gualọ gie owa mwẹ ye o, gie ẹre gha ye. I wẹ ne u gie owa mwẹ gha ye, vbene I gualọ ẹdagbọn mwẹ ye o, gie ẹre gha ye. Ma ni tama wẹ na. So, wẹ ọmwa tobọ kha vbe ne ọ khian vbe agbọn, Osanobua ke do kpasẹ yọ ẹre. Ẹtin uwẹ, ọ wẹ ya ru khian vbe ẹdẹ nẹ na, ẹtin Osanobua nọ, ne ọ yi ima ya, ne ọ gba ọghe ima. Wẹ ne ivie, khama ovbi Igbo, khama ẹre wẹ I tuẹ ọre. Ma rẹn gha wa ruẹ, khama ẹre wẹ I tuẹ ọre. De emwi ne u ta ye wẹ, ovbi Igbo ma wẹ ẹ i ya vbene u gualọ, gualọ ọdọ vbe, gualọ ovbi Ẹdo, ọ ya rinmwian erha ruẹ, a wa ruẹ werriegbe. Ọ ghe yọn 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 yọn, wẹ mu ẹzọ ye otọ. And two, Destiny ma dẹ, ọ ma dẹ, ọ ma dẹ television mẹ. Destiny ye rre agbọn, Osanobua ne u gie ye otọ. Emwi rhọkpa i wẹ vbe agbọn. Destiny ma dẹ television mẹ, ma asọn, ma dẹ mẹ vbe avan, ma dẹ mẹ vbe owiẹ. Dọ ọmwa na bu mwẹ rre wẹ epa, ọmwa na, egbe yin irẹn o. Epa la ọ, eni igho iran pay, igho ne iran pay ne iran ya guan yọ. I must guan yọ, e presenter khin. Vbe a i gu ke Facebook na. Vbe a gu e presenter, e presenter ghẹ ne ọ vbe guan ne ọ vbe la owa nua. Wẹ ke tie ọmwa na, I vbe tie na sẹ vbe ẹghẹ nii na wẹ, wẹ ke tie ọmwa na de 100 euro yi, don't call me. Wa hu mwẹ problem, wẹ ma na de 100 euro, ẹ call mwẹ. Emwa sẹ wẹ, epa. Yes, Wẹ a rẹn wẹ ọmwa vbe a te solve nuẹn, wẹ ne ọmwa ni solve nuẹn. But wẹ a rẹn wẹ ọmwa vbe a te solve ghẹ, Eddie Murphy ọ solve nuẹn, then u de 100 euro ye wẹ yi. Ma I gha gbẹn 100 euro vbe khian. But ne a i ye na, wa rẹn wẹ ne I solve emwi nuẹn, u de 300 euro wẹ yi. Ọ wa gba. Ọ wa gba, ọ ma na rhie rre, mu gie ọmwa vbene u gie gbinna nuẹn. Ọ gha te gbinna nuẹn, gbinna, ọ ma na te gbinna nuẹn, mu a rhie, mu ẹmwẹ ni, ọ wẹ eke ne ọ sẹ, eke ne ọ sẹ ọ ghi sẹ, mu a rhie ẹguae. Ma họn, ọ gha ye lala vbe zighi ikhuo ne uwa yo ni. Ẹn? I ma họn ni gu iran guan. Odẹ mwẹ ta rre evba. Odẹ mwẹ ta rre evba. Erriọ iran ya viọ picture ọmwa ne ọ wu nẹ, erriọ a ye lala agbọn na, erriọ iran ya viọ ọna rre, ya lala agbọn na. Ọmwa ne ọ rhirhi wa, ọmwa ka wu vbe ẹvbo. Ọmwa ka wu. Ọmwa ka wu. Emwa ya na ma tie Ayelala ni ne ọ wu ni wo. Ayelala gbele ya. Avbe egbe vberriọ ni, I ka te wa be ya wa nẹ, mẹ ne Eddie Murphy na, because ẹghẹ ne Osanobua tae vbe ẹdagbọn wẹ, wẹ Osanobua ya tie wẹ. Ẹghẹ ne Osanobua gele ya tie wẹ. Osanobua ma na rhie obọ ba ẹre, ọkhọ ne uwẹ ye erhan ọkpa nọ iyan rre ọta agbọn na, except uwa mwẹ ebo, uwa be emwi ku, u gha wa be emwi kugbe ne Fran, rhunmwuda na gha lala uwẹ ye na, ne ọ hẹn na, wẹ ghẹ ẹko ghi ye, ẹko ye na, ọmwa ne ọ mwẹ five children, ọre nọ viọ ivbi ye ẹko, vbe ọkhan kherhe, ọni ma mu, ọni ma wu odẹ ẹrinmwi nẹ. Ọni wẹ odẹ ẹrinmwi nẹ nian, ne ọ ya do ladian ne ọ rinmwian agbọn ya wẹ, emwa ne ọ rhirhi tie ẹbọ ne irẹn, emwa ne irẹn gha tie ẹbọ na, ke okhuo na ne ọ rre usẹn, usẹn ne irẹn gheghe wa mu ladian ne irẹn wa tie ẹbọ na, iye, de emwi rrọọ ne a ya zọ ẹre, ne a gele zọ ẹre. Ọ ma wẹ ne irẹn zẹgiẹ wẹ nian, wa ghe vbene na nian wan, ọ de ye otọ ya vba, ọ ya vba ra. Ẹvbo rhọkpa, ẹvbo rhọkpa ne ọ vbe gbe rest in peace ye emwi na vbe rrọọ, ne ọ vbe gbẹn yọ rrọọ, ne ọ gbẹn yọ vbe rẹn wẹ, ẹbọ ne iran mu gbe, eke na wa mu emwi na ladian na wa mu ekaro, ẹmila, ẹmila, a na wa gbẹnnẹ eni ẹn yọ, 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 wa ma miẹn ọẹn. A khian gbe ẹmila wẹ, a wa gbẹnnẹ eni ẹn yọ, a khian gbe ẹmila, a wa gbẹnnẹ eni ẹn yọ, vbe ẹmila, ẹ te ẹmila kpọlọ, wa ghẹ nian te irẹn ghi kpọlọ. Ọ na khian, ọ na khian ne iran mu ẹko na vbe asọn. Iran mu ẹko nẹ vbe asọn. Ma bẹgbe ya vbe iye, vbe ọkhan kherhe, unu kpa biẹ ọre. Kherhe ọ ya diọn ovbi mwẹ ne ọ diọn ọghe ovbi ọkhan ni. Kherhe ọ ya diọn ovbi mwẹ ne ọ diọn. Ne asọn wa ye ukpọlọ mwẹ, ne ẹbọ wa ye ukpọlọ mwẹ gie na. Wẹ a wẹ ẹbọ a khian gbe ọmwa ka ye ukpọlọ mwẹ gie. Wẹ a wẹ evidence of good living. Oghe nọ, ọmwa ni kpa ni. Ma bẹghe urhu ẹ ya fẹ, urhu ẹ ya fẹ, ya do vọmẹ, ya do vọmẹ yan. Yẹn ghe guan sẹ. Ọ ya guan. Wa ma miẹn ọẹn. Ivie ne ivie, gbe ọwẹ ye egbe, ma rẹn, ye iwinna egbe uẹ, ye mu uẹ. Tota, emwi hia ne ọ da ruẹ vbe orhiọn, tutu Osanobua, gie Osanobua ruẹ nuẹn. This is the time ne Osanobua ya gbinna ne ọmwa. Vbene uwa te mudia sẹ, wa ne presenter na, vbene uwa mudia sẹ wẹ i, ọtẹn mwẹ, a i dẹghe ukpa ẹre, a i dẹghe urhukpa ẹre, a i dẹghe urhukpa ẹre, ọ ladian vbe governor, ọkpẹvbo wẹ, a na do miẹn wẹ president do settle ẹre ne iran. Then, so president na wẹ, ne ọ la, ne ọ rhie this opportunity, ọ na gele rhie ẹre. Ọ gele mudia vba, wa eso, mẹ ma do wẹ wẹ campaign o, but iran eso, iran eso ne ọ wẹ, iran ka rhie igho mwẹ nẹ, ne imẹ ka vbe rhie igho na nẹ, ne imẹ ma rhie ewandan rre iran dẹ, iran na lẹ ba, iran na ya deba PDP. Ẹgbọn na vbe ẹdẹ na na vbo. Ẹdẹ na na vbo. Ẹdẹ na na vbo. Osanobua na gbe mwẹ rre vbe asọn, ọ na gbe rre mwa ba. A wẹ Idahosa nọ wẹ, Idahosa, deputy governor, Reverend Idahosa, big pastor vbe otọ Ẹdo ya fẹ. Idahosa is popular everywhere. Every time they calling me, what do they want from me? Let me see. Ana hin na hin. Okay, okay. Hello. Good morning, sir. I will call you back. I will call you back. Let me give to her. Let me give to her. Miẹn, miẹn, do wa nọ hin. Hello. Princess, do wa nọ hin, miẹn. Wọ gu wa lọ khian. Papa, we are going to Chinese restaurant. I ma khian kpa na, I ma khian na. Do ma ka. We are going every time. I ma khian na, I ma do a khian. Ma. So, ivbi Ẹdo ne uzọmọ, ma ke ni ghi ye wan, 'cause phone ọ do de yọ. So, ivie ne ivie, anything a rrọọ wẹ mind, anything a rrọọ wẹ mind, ne u guẹ ne agbọn gu wẹ ru, ne u te gbinna yi, ne ọ ma sẹ wẹ obọ, u gie agbọn rẹn. Ma mu ẹn ma sa, nobody nọ sẹ Osa ẹre vbe agbọn na, and Osa must wẹ nuẹn. Ọ vbe di mẹ wẹ, ke ẹghẹ ne iran dee, ivie ma ye ye Nigeria. Vbe ọ sunu, ivie ma miẹn iye ticket a? Abi iran wẹ ne ghẹ rrie owa, datalakpa ne ọ ghi rre odẹ ne ọ wẹ ni ivie ghẹ la owa for years. Ọ iye ọmwa vbe rre owa, iye ọmwa ghi vbe rrọọ, but ọ vbe rrọọ wẹ erha, ẹdẹ ọ vbe ya nẹ ẹko ni, ne iye uẹ ne ọ na biẹ ruẹ. Ẹvbo ọre etuẹn ne gie vbe rrọọ, ne a vbe miẹn wẹ, ah, e sister rre o, e sister ye rrie owa o, e sister ye rrie owa o. Eni ya ọ wẹ I gha mu oho. U vbe ta nian wẹ, u ya Akobeghian ya zẹ erha. Akobeghian, ọmwa ne ọ vbe ya zẹ erha, u na vbe gele kha ru rrie owa. Akobeghian is equal to that. Ẹ te ọ rhie igho nuẹn o, ọ te vbe rhie igho nuẹn, but is equal to that task. Ne uwa tama baba, I rre Nigeria, ah, I rre office so so person do tuẹ mwẹ. Ma de hotel vbe ne ọ wẹ ne ọ vbe book nuẹn, ọ wa te vbe book hotel nẹ. Then a na miẹn wẹ, ọ ma vbe mwẹ owa nọ, baba gu mwẹ vbe book hotel. Ọ te wẹ nuẹn dezu khian gba, u khian gbe, ghe hotel vbe nana yẹn book ẹre nuẹn o. Akobeghian can still do that. I know that man. Ma wẹ, ma vbe ye vbe rrọọ, ne uwa te vbe tie uwu ẹkhokho, wẹ ghe emwi ne ọ sunu, ghe emwi ne ọ sunu, iran vbe ru iyobọ ni nuẹn. Ọ khẹke ne u vbe ye owa ma ivie ne ivie, ọ khẹke ne u vbe ye owa, ne u ya ghe emwi ne emwi ya vbe ye hẹ. Ne uwẹ ya kpa nian, wẹ ya kpa, a ma do ọnii ọ vbe siẹ, ne emwi na vbe gu egbe ne uwẹ. A ma do ọmwa vbe rrọọ, ne ọ vbe ya ba ga ye otọ wẹ, egẹ na ti ye owa, egẹ na ti ye owa, a force egbe ọmwa. Ọmwa ne ọ vbe zẹ winna, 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 a vbe rhie holiday nẹ, 2 weeks holiday, Osa ya ye owa rre. 2 weeks holiday. Wẹ iran ke Saturday, Sunday ba ẹre. Wẹ a rhie 2 weeks, wẹ te do rhie ẹre ba, ọ gha 3 weeks. Then Saturday, Sunday nọ rrọọ, I ya do a 1 month. 1 month ma Osa ya ye owa rre. Wẹ a rhie, wẹ a rhie, u da amẹ, amẹ ni vbe nọ, amẹ ne iran vbe rhie ne iran vbe owa ni khu eso, eso ni mwẹ ọdọ, avbe single mother, iran wa rrie owa iran mu ọghe Wesley, otọ ọghe Wesley. Iran ke otọ, ke evba ni kpẹre la, eke ne iran na gbe evba ni. Iran wa vbe miẹn avbe ikpia eso ni, iran wa rhie iran ladukun, iran vbe ya wiẹn ọnrẹn, iran vbe rhie igho nẹ. A wa vbe miẹn vberriọ, da ma miẹn amẹ ni vbe otọ ẹvbo ebo, ma wẹ ovbi Igbo rre evba, wẹ wa miẹn amẹ. So, de emwi ne ọ kan ruẹ egbe vbe ẹghẹ na, emwi rrọọ ne ọ kan ruẹ egbe, emwi rrọọ ne ọ kan ruẹ egbe, mu ẹn ma agbọn ne u gie agbọn mẹ ke na rẹn. Ọmwa ne u vbe ru ẹmwẹ ọnrẹn, mu ẹn ma ẹguẹ zẹ oni. Gbagbo, gbagbo, gbazagbo zo, gbazagbo na, erọkpọrọkpa ẹ emwi rhọkpa. Ma họn, a ya miẹn etẹn egbe ọmwa, a ya miẹn ukpọn egbe ọmwa, a ya miẹn oghọghọ egbe ọmwa, a ya miẹn emwa ya, emwa ne ọ te wẹ ẹse nẹ, ọ ya lẹ. Wẹ na ya ru emwi nẹ na, uwẹ a wẹ nẹ, Akobeghian ye ya ghe uwẹ, ọ wẹ gie na ma di responsible. Eh? Ọ ma di responsible. De ẹghẹ ne ẹdẹ nọ, vbene uwẹ wa guan wan nian, erha uwẹ ni gha Akobeghian miẹn ya face. De ẹghẹ ne ẹdẹ nọ wẹ, ah, Akobeghian. Igie na gu mwẹ guan, uwẹ yẹn ya zerra. Ma bẹghe, a ya rria ri, a ya rria dẹ, a ya rria wa rria ya. So, eni rhọkpa ghi ọre, we are matured enough to carry emwa ne ẹmwẹ wan, a viọ ẹwaẹn iran rere. That is what we supposed to be doing on social media. Ọnii ọ khẹke ne ima i gha ru, ma gberra kpo ni nẹ. U na vbe ladian wọn na do tie ẹbọ mẹ. I vbe de do tie ẹbọ nuẹn because mẹ ne social media president na. Imẹ la ghe odaro, Osanobua nuẹn gu mwẹ la ghe eke. Imẹ la ghe odaro, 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 ẹ mẹ vbe ọghe. Odaro, odaro khian wa la ghe. Adian na ya fiarria vbe. I na vbe miẹn e family ne ọ wẹ, eo, erriọ na ru irẹn o, erriọ na ru irẹn o. Mẹ tobọ mwẹ la family ni to make sure wẹ a settle ẹre. Egbe ne imẹ ye tama word do fi ẹre na. Hello, wẹ de tua rrie evbare, wẹ rrie evbare. I want to punish you. Eh? If you see my baby, you go shut up o. Hell! Erriọ nọ. Hey! Ebo. Iwẹ, Davido, Davido, wa ye. Davido, Eremade, Eremade, dogho emwi ọkpa wa si wan wẹ. David, David, Israel, la gu interpret ma. Israel, Davido, one, my son, my last born, is very happy about your music. He always love you. He's your big fans. You see, Davido, come to Germany. Come to Germany and see my son. Ah, avbe gua, Davido. A je Germany o. Wẹ ma na rre. Davido ya tama ne ọ do inwa, ọ do a suẹ, ọ do a suẹ yeke. Oh God. So, Ivie ne Ivie. Ivie ne Ivie. Ivie ne Ivie. So, vbe a ghẹ Monica, uwẹ ọtuẹn Monica khin, ya ghẹ ru emwi, ma ẹ i mu erha rrọọ nẹ, ne uwẹ wa ta every day, ghẹ akobeghian ne ọ ga. Ma bẹghe nian, emwa gha ta wẹ, emwa rhọkpa di iku ni, ya ghe vbene iku ni ye, iku ni gele vọn. Akobeghian, ọ gele ku vbe Brussels nodẹ. On the 28, akobeghian vbe rrọghẹ, ọ vbe rrọghẹ, ovbi mwẹ ghẹ Enogie, Enogie ne ma tọn, ma ya fẹ vbe rre evba, ivbi Ẹdo ya fẹ, ma vbe invite uwa, wa vbe a dee. Kevbe vbe kpa, akobeghian vbe rrie Spain, ọ vbe ye Spain. Erriọ vbe nọ, wa ni bun, wa ta wẹ Europe tour, Europe tour must stop, lare. Ipaluwa wa na te Europe tour must stop. Ipaluwa, ne ọ rhirhi ta uwa ya fẹ presenters, ne ọ rhirhi ladian do ta, Ipaluwa wa na ta. Ma 24 bit mẹ họn nẹ nian wẹ, ọ khian vbe kie, ọ khian vbe kie uwa na. 24 bit a vbe kie uwa na. Ghẹ ne iran ru ukpo na, vbe oviẹn a tua nẹ wan, wa ya fẹ wa vbe miẹn, wa wẹ ne uwa ya dae. Ma họn, because avbe emọ, erriọ Esther vbe ye o. Esther vbe viọ avbe ikhuo legend, legend. Wa vbe miẹn wẹ Esther vbe arrange nian, ne ọ ya viọ legend avbe ikhuo ni, ne ọ ya viọ avbe ivbi Efabomo, ivbi nọkpa, ivbi nọkpa, ọ viọ ivbi iran ni ikhuo ya fẹ, eya ẹko vbe ru nẹ, ẹdẹ ne ọ vbe viọ iran rre, ẹvbo ebo na ya khian lighi. Nobody nọ te stop Europe tour. Wẹ, ne ọ ma ka invite musician dẹ, wẹ ọ gha do ladian ne wa stop Europe tour. Ọmwa ne ọ ka ruẹ nẹ, ọ mwẹ the idea ne ọ ya ruẹ. Wẹ ne ọ ma ka ruẹ, wẹ wa ẹko la owa dia. E jealousy wẹ ye. E jealous ọ wẹ ye. Enviness ọ wẹ ye. Wa ni ivbi Ẹdo. Wa envy emwa ni ma, emwa ni ma sẹ owa gbe. Emwa ni ma sẹ owa wa bọ envy. Eso, iran wẹ te Eddie Murphy do, e Facebook o, Eddie Murphy na miẹn igho ya ru ọna o, ọ na miẹn igho ya yi iko o, ọ na miẹn igho ya gbele vbe iko o, ọvbokhan na sẹ ukpọn ne ọ sẹ ni o, eya na vẹ la Facebook. Wa vẹ la Facebook na, wa ma miẹn vbene ọ ye. Wa rẹn vbene ọ ye a? Okay. Ẹbọ ne uwa miẹn vbe ọ kẹghẹ ne iran dee, ẹn? Ẹbọ gele gbe, eso a wulo nẹ, de te ẹbọ gele gbe. Wa rẹn vbene Facebook ye. Wẹ guan guan, wẹ ma guan guan, ẹbọ a miẹn vbọ. Ne ugbẹn so ne ọ comment ne uwẹ, ọ, vbene uwẹ a ta ọkhọn ne ọ rhie niẹn, ọmọ, uwẹ must miẹn, ọ wẹ mumu, emumu ẹbọ nọ. Ọ wẹ ọzuọ, ẹbọ nọ. Ọmwa ne u ma rẹn, ọ tie. A de ma vbe da zẹ vbe osọ ghi ma, a da zẹ vbe osọ gele ghi ma. Do wa ma rẹn na, a zẹ vbe osọ ghi ma. A zẹ vbe osọ, a miẹn emwi. A miẹn emwi, ebo detect ẹre nẹ. A miẹn mami water, ebo detect ẹre nẹ. Osanobua ye emwi ya fẹ. Do wa ma rẹn na ne uwa rẹn. So, Ivie ne Ivie, last Destiny, ọ ma he de television mẹ dẹ. Destiny Ebagua, ne ovbi Osa gue, ne ovbi Osa gue, ne a ya rẹn ukpokpo vbe live video, ne a ya rẹn ukpokpo vbe Facebook, ne ẹ ti mu egbe ilẹ ẹre. Every year, a must ẹmwẹ Destiny. Ọna i ghi too much. Ọna i ghi, mẹ ọ mwẹ igho sẹ. E Destiny mwẹ igho vbe kene ne uwa ra ye. E Destiny mwẹ igho vbe kene Denko ye. E Destiny mwẹ igho vbe kene ivbi Ẹdo ni bun ye. A miẹn ivbi Ẹdo ne ọ gele fe, but ẹfe iran, Iran ya, wẹ bẹghe evba o. They will be quiet. Oghagha, ẹ Destiny ye vbe uwẹ. Oghagha, ọ ye vbe uwẹ. Wa emwi ne I ta na. So, okue Destiny, ukpukpo na ne uwa rre na, Destiny suppose ne ọ ya ghe emwi ne ọ si ẹe. Dọghe pastor nọ o, dọghe nene emwi nọ o, de te rhie okhuo eva nọ o. Because mẹ dẹghẹ nẹ wẹ, nene ikhuo eva ne ọ rhie, iran eva sẹ ọre. Ne ọ te bend down rre uwu iran rhọkpa. That is the truth. Esther ehẹn te bend down na. Esther ehẹn te wẹ, Esther mu wẹ rrie otọ. Ọ nene word ne ọ sẹ irẹn. Nene word ne ọ ma rinmwian. Ne ọ te wẹ ne Destiny de ne ọ wu. Ne ọ te wẹ ne Esther de ne ọ wu. But Osanobua ma te gbe iran. Ọ ma te do ladian vbe live video wẹ, wa sorry ghe emwi ne irẹn ru, ọ ye mu ikebe mu ikebe rre. E Destiny ye ghẹ, ọ ye ghẹ vbene ẹdẹ, because ọ rẹn nẹ wẹ, irẹn obi irẹn, irẹn owu irẹn. Ọ ma sẹ nẹ nene word ya biẹ ba mọ Destiny. Ne ọ biẹ ọkpa ba ẹre ne ọ gha eva. Ẹ wẹ, okhuo ne u rhie keke na, ọ vbe rre wa ta wẹ irẹn ka vbe biẹ nuẹn, irẹn vbe gualọ ọmọ nuẹn, irẹn vbe tama ruẹ wẹ, ẹ ọmọ irẹn do gualọ, wa ma rre irẹn. Emwi ne u gu vbe ma rre ẹre, wẹ zẹ igho kherhe yọ nẹ, irẹn na do expand, irẹn na, Osanobua na do ye wẹ, through wẹ, ọ na do ye ẹgogo giẹ, ọ na do ye uwa giẹ, ọ na do ye emwi ya giẹ. Wẹ i ghẹ nian, ẹgu wẹ na i sẹ rae, because evba ne uwẹ na vbe he, evba ne uwẹ na vbe miẹn, evba ne uwẹ na vbe miẹn lalabọ. So ọ lọghọ wẹ kevbe sẹ rae, that is the true word. My own destiny. So eni a tama wẹ ẹdẹ na, u ma de television mẹ vbe asọn, u ma vbe dẹ mẹ vbe avan, Osanobua mwẹ ghe mwẹ, ọ ghe mwẹ vbe asọn. So iran dobọ vbe a ta, ọ khẹke ne u ladian wẹ, yes, I ma de television na ne epa social media president, but epa social media, irẹn ke mu iwinna nẹ, iran mu iwinna nẹ wẹ, la wo wa mwẹ osa. Vbene ọ ye na nian, I ma wa guan kẹdẹ a dee, I ma need 1 cent ọghe Destiny, because ọ ma mu iwinna mẹ, ọ ma vbe tie mwẹ wẹ, epa gu mwẹ gbinna. That is one thing. I dẹghẹ wẹ, Destiny, ọ na ya tie Alalue, ya rinmwian ba mwẹ Europe tour. Ẹghẹ ne imẹ do ya rẹn wẹ, ẹ Europe tour, ọ kẹ mwẹ ya guan yọ nẹ. De te irẹn wẹ Europe tour, ghẹ Destiny ya rinmwian ba, ya guan yẹn mwẹ na, ma kan mwẹ vbọ. Iye Melissa ne ọ dan, iye Melissa ne ọ wu gbe o, iye Melissa ne ọ sun wu, ne ọ do viọ gold mwẹ mwa, ne ọ do viọ gold ọvbokhan mwẹ mwa, iye Melissa ma na viọ ẹre. Iye Melissa, ọ khian yo, ọ khian yo obọ ẹvbo wẹ ya viọ ivbi ẹre ye otọ. Ọ khian gu ivbi ẹre ye otọ vbene a gu ye okhuo. Iye Melissa vbe God's power. Iran eva, owa, ẹro na, ọ khian viọ emianmwẹ gie ivbi ẹre, ivbi ẹre ya fẹ ne ọ biẹ. Ẹro, ẹro, ẹ i tutu vbe ẹdẹ egbe. Iye Melissa gha do wu mẹ ma do viọ gold. Because of wẹ, ma sẹ obọ a nọ a la wu ima. Because of wẹ, ma rhie opportunity nẹ, iye Melissa ya rrie owa mwa. Iye Melissa ka ra, ọ ma ti vbe gbe iran ye egbe. Wẹ, ẹ vbe blackie, ẹ a do a ra. Ọkpẹ ne gold ni ke viọ iran o. Ọ wẹ rhunmwuda gold ni, ẹyẹn na vbe la wu ima mwa, ẹyẹn na vbe do kpiku gie ọvbokhan mwẹ. Emwi ọghe ke ne uwa ni live video ne presenter na, ne ọghe ke ne uwa, wa vbe do dẹghẹ ẹbọ ne iye Melissa tie, ẹbọ ni, erriọ ya tie ẹbọ a. Ne ọ wẹ irẹn mu ẹvbo ghẹ okhuo ni ne ọ ru irẹn rre Canada, mẹ ma ghi rẹn ẹmwẹ ni dẹ. Mẹ ma ghi rẹn ẹmwẹ dẹ. Ne irẹn do ladian wẹ, iye Melissa, ẹbọ ne uwẹ tie na, ọ gele khọ wẹ ọ viọ gold ni, ya viọ gold iran nẹ, ọ na ghi wan ghẹ, ọmwa na tie Rosa Foundation. Ọ na ghi wan, ọ na ghi wan. De ta wu vbe agbọn na nian, ẹ miẹn ta wẹ, okay, emwi iran ru, emwi iran ru iran, iran ru ẹre nẹ, a wu. But vbene iran ya mudia nẹ, oyi ghi ye Melissa de by God's power, vbene iran ya fẹ ya mudia nẹ, iran ya wu iran. Premature death, ke ivbi iran ke ya ne iran wu iran biẹ, erriọ khian ye ne iran. Emwa ya fẹ ne ọ mudia ne iye Melissa, ya ghi ivbi iran vbene iran ya wu ẹ, wa ya viọ ẹre. 3 years, ọ tọ mwẹ obọ. 3 years kẹkan rhie yọ, wa ghe emwi ne ọ sunu. 3 years, wa ke mwa ka. 3 years, wa ghe vbene iran ya wulo ẹvbo ebo na. Vbene iran ya mudia ya, wa ghọ wẹ ovbi ọna wu, Wa biẹ vbe agbọn. Ovbi ẹre ne ọ rre university wu, ovbi ẹre ne ọ rre nene emwi wu, ovbi ẹre ne ọ fi imoto wu, iran rre agbọn iran miẹn emwi iran wu. Because ẹ i ru mwẹ ẹre. De mẹ ka vbe rhie ọghe iran, I na ka la uwu iran ya do ọghe iran rrie, na ya do egodi iran rrie, ya do igho iran rrie. Ẹbọ ni tie na, ẹgiẹ si iran egbe vbe asọn, ẹgiẹ si iran egbe vbe avan, wẹ ne ọ bu imẹ ne ọvbokhan dee. But I ma na ka rhie igho iran, I ma ya do igho iran rrie, I ma la uwu iran viọ isi la owa, I ma gie ebo ma, I ma mu ebo a rrie owa iran, wẹ la wowo, egodi na, ya viọ ẹre, ọ igho na, ya viọ ẹre, ẹkpo na, ya viọ ẹre, ukpọn na, ya viọ ẹre. I ma ka wẹdẹ, ọvbokhan, I ma ka wẹdẹ. Ẹbọ na vbene iran ya fẹ ya gbinna lele iye Melissa, ọ khian sẹ ya egbe vbe asọn, ọ sẹ ya egbe vbe avan. Wẹ ne iran ladian tie ẹbọ, because iran ladian tie ẹbọ, wẹ iran werriegbe viọ ẹbọ ni. Iran werriegbe viọ ẹbọ ni, because a ma wa iran re. Iran ti dẹghe odẹ ẹmwata. Iran ya tie orrirọ. Iran ya tie, iran ma rẹn. Ọmwa ne ọ dẹghe odẹ ẹmwata, ọ khẹke ne ọ mudia odẹ ẹmwata ni, ne ọ ya guan. Ne ekhue mieke na mu ọmwa ne ọ ya rra ni, ka ma wẹ ne u ya ru na ma, ẹ i rhie ya yin. De iran rhie isan, de iran kie owa ne uwa la. Wẹ ghi ghẹ nẹ, wẹ na wa ya rra iran, ẹ ma. Ọ wẹ a rhie ẹvbo ebo ne u ya gbe ebo miẹn ọkọ, ẹ i daki. But ọ ghi ma ni black, ibibi ma ni ye Ẹdo. A ma sẹ ọmwa gbọrọ ẹvbo, a sẹ ọmwa gbọrọ ẹvbo. But ọkpa nẹ eva nọ, iye Melissa, ke ivbi ẹre, ke ivbi ẹre ne ọ biẹ ne Tony, e ya yun, e ya lua vbe otọ ẹvbo ebo na, e ya khian lua vbe otọ ẹvbo ebo na, e ya khian lua vbe otọ ẹvbo ebo na, e ya khian lua, etin gie ne I ya toro wa, a kha rhie ye mwẹ, e ya khian lua vbe otọ ẹvbo ebo na. Because ọ ma te kan mwẹ kan rhọkpa, ma kan mwẹ kan live video presenter rhọkpa. Because I wa rre vbene I rre, mẹ vbe gberra kpo ni nẹ. To fight for the junior brother to become the deputy governor of Edo State is not easy. Te lọghọ, te lọghọ, wẹ zẹ ne ọ khọkhọ na, ne na yọ. Eh? Te lọghọ, wẹ zẹ ne ọ khọkhọ na yọ. So, ẹvbo ne gu uwa ya fẹ guan, ivie ne ivie, it's time for you to go higher. Ma ẹ i downgrade egbe uẹ. Adon okpia ne u ya zẹ erha ni is a great person, is a man of timber and caliber. Ma odaro agbọn rrie, agbọn ghi la iyeke. Do something better in your life. Try vbene uwa ya ye Ẹdo ẹ. Ne u ye Ẹdo ne u vbe rre, a vbe ta wẹ ivie ye Ẹdo. Ọkhọn ne u ma tama okpia, ma tama okhuo. Udindin, a wẹ te u ma mu ne picture because a ma rẹn ne ọ lẹre khẹ wẹ. Anybody ne ọ lẹre khẹ wẹ, ọ na wẹ ne irẹn gualọ vbe dan wẹ. Ọmwa ni ọ ghi rẹn, because I don't, ọmwa vbe wu nẹ, ọ na vbe gbe kan nẹ, ẹwaẹn a ya khian. Ẹsẹ wẹ ọmwa ne ka bọ, mẹ a khian, mẹ a dee, ẹwaẹn a ya khian vbe agbọn na. Ẹ i ye Melissa, ọ i rẹn do egodi viọ, ọ na do a rrie owa. Ọ ma gi iye Melissa mu iye ladian vbe live video. Do ta wẹ, my mother burial, ye date ne iran wẹ, ne ẹvbo ne ọ rre ẹvbo ebo, ne ọ vbe hẹn irẹn, ne ọ vbe ẹtin rrie owa, rẹn ọmọdiọn okhuo ne irẹn fi sẹ ẹre. Ọmwa ma gie mu ladian, because oyi ọnii a kha na, ọmwa gha ra nẹ, ọ do a ba begbe. Ọ do a ba begbe, cause de te irẹn mu ladian, uwu burial ni, evba ne soja vbe police a na khẹ irẹn. Vbene ọ wa kha. Soldier. Soja. Policeman. Policeman. Many, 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 many fuss. Eh? He's a dog man. Eh? Everybody make that fuss. Eh? Fuss. Eh? Although I like my Eh? Eh. Ọga ki Davido. Davido. Ma wa mwẹ big musician. Do ghẹ come to Germany, ne I wa rhie ẹbu uwa dee. Iwan wẹ ya wa suẹ ma wẹ. Ne ọ ma gba vbe ma ẹre. U rhie emwa rre ne ọ gha ma ẹre, wẹ a miẹn ọsuan suẹ. Eh? Iran si ru wẹ, wẹ kpa nẹ. Wẹ wẹ gbe do seven wẹ ka ye. Ma ọ Davido. Because ilerun ne u rhie ukpa na Nigeria. Davido, give us light. Davido, give Nigeria people light. You can. Davido, give Nigeria people light. If you can, you can. Obama, where I can, do it. So, you know, everybody, thank you very much. Lao, if you na ladian wẹ wa do fi unu gu mwẹ, wa do tie ẹbọ mẹ. Carry on. I vbe tie ẹbọ nuẹn one day vbe asọn vbe avan ma ọ. I tie ẹbọ nuẹn, but advice na khian wa rhie nuẹn. Ya zẹ rhie advice nuẹn, a miẹn, arhuẹn eva lele wẹ khian o. Anu ha lele wẹ yan o, they will call you and said, "Emwa na ma tie ẹbọ nẹ, so la owa." Iran do a ta wẹ la owa. Iran do a tama wẹ, wẹ la owa, ma bẹ emwa na ma tie ẹbọ ne uwẹ. Ẹghẹ ne u do mu ye egbe. Nene Akobe yan wẹ te vbe tie daddy, daddy. Ọ tobọ do tie wẹ, wẹ la rre. De rhie uyinmwẹ wẹ ye. La ghe tie irẹn, ma bẹghe wẹ miss ọkpa, wẹ do miss fans ne ọ bun. So, advice rhie nuẹn, try by all means. Ovbi Igbo, la, ovbi Igbo, ye wẹ, miẹn tie, gie ne ọ ta gha ta o. Ovbi Igbo, wẹ ne emwi, gie ne ọ ta gha ta o. Nẹ, vbene ọmwa na ya suẹ, ma vbene ọ si ya si wan ni. So, khama ovbi Igbo, khama ẹre wẹ I tuẹ ọre, vbene ọ ka bua, mu ekia ye wẹ kebe vbe akhara, ne u gie ẹko a vọn, ẹ i winna ẹrẹ wẹ ghi ye. Mind your business and try by all means to go to Nigeria. De igho vbe gualọ, gualọ fans wẹ, ẹ ne u vbe ladian live video. Fans wẹ ne u vbe hẹn wẹ yes, ọ ti vbe ru iyobọ nuẹn, u tie iran vbe video, tie iran vbe uwu egbe, lahọ, I ma miẹn ighe ticket, or I te miẹn ighe ticket, I mwẹ 1000 ne a da yi. Then they will still try by all means to help you. Ma to help you. De mẹ na vbe nọ, vbe de wẹ, epa, lahọ, gualọ 100 euro rhie mẹ, a vbe rhie ba igho. I na vbe a mwẹ wẹ, miẹn, agbọnmwa yọ. De vbe mwẹ Nigeria money mwẹ, I vbe transfer your account, wa vbe sẹ owa vbe miẹn lo. Erriọ wa sẹ, erriọ agbọn na sẹ. A vbe kuẹ, gbo, gba, gbo, gba, gbo, gba. Wa gu mwẹ a mu ẹbọ gbe iye Melissa, oya agbọn ye emwi nọ. Iye Melissa, a tie Abiẹowa Ojo Igbinọba. Egeskẹsẹ ọ ye, ne ọ do du ọvbokhan mwẹ gold viọ. Ọvbokhan mwẹ ma viọ yọ owa, ọ ma viọ yọ, ọ ma viọ yọ, ọ ma viọ yọ ore, ọ ma mu fua. Owa ima ma viọ gold ima yi. Ọ na dee, ọ na rẹn dee, ọ na rẹn dee. Wẹ iran te miẹn ọvbokhan mwẹ owa. Emwi ne girl ni te a gualọ, oisi ọ te do ya gbe ọvbokhan mwẹ wa. Oisi, rẹn gha, ọ gha ru emwi na ni nẹ, ọ ba do gha rhulẹ dee. E o, epa rẹn wa emwi ne ọ sunu o, epa rẹn wa emwi ne ọ sunu, ọ do gha ye ewẹn wi ewẹn mwẹ mwa, ọ do gha yin uwẹ dan mwẹ mwa, I wi rhie ipalọ ẹre ye Melissa. De ẹmwata, vbe a tie okpia na ighẹ Nosa, Enosa, vbe a tie eni erha Nosa yi. Nosa, de ẹmwata, mẹ, wẹ, ọvbokhan mwẹ, deba iye Melissa, ma na rhie ipalọ ẹre vbe Geskẹshin, ipalọ iye Melissa. Ẹ i mu tama iye Melissa wẹ, iye Melissa gu owẹ. Ma ye pait u yin uwẹ dan mwẹ. U da ru ẹre fo Nosa. U wa da ru ẹre fo. Ọ i wa tota, ọ wa yan. Ọ i wa tota, ọ wa rhan wẹ wa. Nene uwẹ, ẹ tọ mose. E ya si evbu wẹ. Ẹna wẹ khama ne ọ gu ẹre. Ọvbokhan mwẹ rre evba. Na iye Melissa wẹ gu owẹ. Na iye Melissa wẹ gu owẹ. Gu owẹ na wẹ, Nosa. Iye Melissa wa rhan ọre da, ugba va ẹre wẹ na. Yẹ te ghe, wẹ ne ọ gu owẹ, ọ nọ ya ye pait. Ẹ iye Melissa, ẹ Nosa na wẹ ka vbe dẹghẹ ẹsin. Yẹn ka vbe dẹghẹ ẹsin. Wẹ gu owẹ, ọ na ya ye pọpiọn wẹ. Wa ira, wa ira. Uwẹ ọvbokhan mwẹ ma sẹ mwẹ. Ẹ? Uwẹ ọvbokhan mwẹ mose sẹ ọghuẹ. Ọ wẹ yọ wẹ gba ashawo nẹ, ọvbokhan mwẹ ma rẹn na tie ashawo. Ebo ma rẹn la ọ, ọ wẹ ebo la ọ, Senegal la ọ, ivbi Arabo la ọ, ivbi Malaysia la ọ, mẹ de miẹn okhuo vbe la ọ, because emwi ne ima miẹn ye tita, egbe wa miẹn okhuo vbe la ọ nẹ. Yẹn wo, efo na wo. So, ẹ ni ya hin, ma ni ta na. So, emwa tie mwẹ, let me go on recess. So, Ivie ne Ivie, continue. La, aladian, do a tie ẹbọ ne ọmwa ne u hẹn tie ẹbọ na. But, wa miẹn wẹ, wẹ zẹ tie ẹbọ, eh? Okpia ni ghẹ na rẹn ni, ọ kpe jita ne ọ khuakhua, u wẹ a ya lose ẹre. Many, many people, u do ya lose ẹre, u do rẹn wẹ, ẹghẹ na, na u gha gha vbe live video. Avbe iran ne u gha gha ni, a gbe iran fo nẹ. A gbe iran fo nẹ. Ẹ i tama iran ọghe Monica wa na, Monica, ladian, u na gele a ru emwi sa yọ, ladian vbene okhuo, ladian, khama iran ya fẹ wẹ, keni wẹ ẹmwẹ o, wa te vbe rong mwẹ o, but wa ya fẹ, Wa gui. Everybody do your own. Ma understand? Wẹ na ladian vberriọ. Ne ọ ghi tie ẹbọ, ivbi ẹre vbe gbe ọ ghi tie ẹbọ na. Ne ọ ghi tie ẹbọ ne uwẹ, ivbi ẹre vbe gbe iran ghi tie ẹbọ na. Because u tama iran wẹ ne iran sorry nẹ. Ọmwa ne uwẹ ru ẹmwẹ, u na wẹ ne ọ sorry. U ru ẹmwẹ, ọ ma ru ẹmwẹ, u na wẹ ne ọ sorry. Ọ na gha tie ẹbọ ne uwẹ. Ọ wẹ akpakpa gha tua sẹn. Vbọ ru? Vbọ ru? Ọ ya mu. Ọ gha ba zin o, ọ mu ku egbe. U dẹghẹ ẹre. So, de te vbe nọmba wẹ, ẹ live video na tae. Eso ẹtin do ta nian wẹ, wa ghe te I gualọ iku wẹ Monica, I gualọ iku wẹ ẹ o, ẹ i ku gualọ. I want everybody to be happy in this social media. Be happy and continue deliberate on good thing. Ọmwa na wa ladian, u na wa gbe in a way, ọ na gele miẹn wẹ ọmwa ni wrong, u na wa gbe, Eddie Murphy de do guan yọ because a ma tie mwẹ evba. But vbene ọ ghe Destiny na ye, ẹ te vbe guan yọ wẹ a Destiny is 100% good or bad. A Destiny, ukpo ne ọ dee, ne a na vbe ta na wẹ, I ne ọ vbe sunu na, ukpo ne ọ dee, a vbe gbe mwẹ Destiny. Why? A Destiny ma sẹ ne ọ rhie okhuo eva. Ne u digho, a Destiny na rhie okhuo eva. Ne u digho. Rẹn publish egbe ẹre nẹ, ọ na do turn mu. Rẹn turn mu nẹ, ọ na do fe. Osanobua na do, ọ na do gbe orhu nẹ. So Destiny nọ nia, rẹn ghi ikhuo eva kebe. A nene ikhuo ne ọ vbe viọ, iran eva sẹ ọre. Iran eva sẹ rẹn. Iran eva sẹ rẹn, sẹ ọre nọ. Ukpo ne ọ dee wa vbe miẹn odẹ ẹmwẹ ma vbe ladian. So, but nobody can stop Eurotour. Nobody. Mẹ ghi gbe tae. Ọkhọ ne uwa 100% as wa ladian. Europe stop, must stop. Europe, unu uwa ya ta wo uwa. You cannot do more than dead rat. Unu uwa hẹn wa ye wo uwa wa. Because wa ka tie ẹbọ nene ọ sẹ uwa nẹ. Wa ka tie ẹbọ nene, wa ye tie mu erha uwa rhovbiẹ ma, wa iye uwa rhovbiẹ. Then wa re teacher, but wa ba die. Vbene Enogie khian ru wẹ na nia. Ọnii a wẹ te irẹn wu. Ọnii a wẹ irẹn khuọnmwi. Wẹ a de do disturb Akọbe khian. A de do disturb Akọbe khian. Charlie John na wan vberriọ nẹ nia. Wẹ a khian wẹ a disturb ẹre. Esther, eke ne uwa na ya ku. Ọkhọ na rhun 10 rre, a rhun 20 rre. Kunu la wa agbọnmwa yọ. So far ku nẹ. Ma ọ, ma ọ, u kpe ma nẹ kala. Wẹ kpe ma nẹ kala, emwa ne u kpe ọ wa vbe la. Adẹvbo must rre. That is one thing I'm assuring you. No man, no woman born by a woman can stop Europe tour. God bless you. I love you all. Ọ ya fẹ wa wẹ ẹse. Ma gara de, ma fi dọn, I ya tie wẹ sin. Na wẹ a